Бұл кинода енді татарша сөйлесуге тура келмеді дедім. Маған қадар түскенде прорывта біз бүтініміз де қадірлейміз. Рахаттанып, өз тілімізді матур еттіріп, жаныңыз сібір емлеріне айта-айта. Міне, шыннан соң сенің қорада тәңқит көбірек артты ма? Илдус, алайтайлар ма, дейділер ма? Екі керісінше, о, қора-қора, бұл бүйттігі деп танушылар көбейді ма? Міне, сыңғы айткенін көбірек дүрістілікке тұры келі. Шынки, онда меңа бүтіне әйтмәкшілері татарша сүгін деп. Бұл бетінде сүгін түгін, ләкін мен шындық әйттім мәйттен татарша сүгінмейм. Ой, ярамай мені өзімін халқым аңламай ешек. Дұрыс. Бек қаты... Тәңкілді ешек. Тәңкілді ешек. Шынки, онда түгі, она солай мәкшілері мәйттен, мен ғафу еттігіз, олай ярамай. Шынасын, мені альтернативу таптым, жаның сібірейм, ол сүгіну дәне де бүтін шығарында. Емшартым. Солайда ол бік тәсір етті. Келген кіші әлі мен ашында шылай сүгіну бәйтәм. Әйтәм, юқ, мен алай етмәдім дейм. Олар бәйтәм, кескін тіге, қызып жіберім, бәйтәм, мен алай етмәдім. Тағым бір тапқа, қора бәйтәм кинаны. Көрісің нәрсе еткен, деп шылайды. Әфәрін, рахмет елі сабай, ұмышлар сен